rwngya, murti si tangna rwngraya, borok se raijo sansai. Do. Tabuk chwng tini Bubagra chwngno saka, norokno ang rang bo sanya, norokno ang ri bo ridi hinya, norok sunu thansa di. Tini thansa jodi Tiprasarok jottono jodi thansa wngkhai, kami amchaio bulai toklai tonglak, kami amchaini nasra laimani hamwi thangnai. Chini Tripura hao ya, Bharat ha kotorni bororok chini thansano nugwi kirijaknai. O thansano nugwino chwng jotono sai mano, nini Jharkhand bo, Telangana bo, Uttarakhand bo, nini Chhattisgarh bo, pasta rajyo mo 2000 salni simi kwtal rajyo wngkha. Sabo sa rajyo gothon khlaimaya hwnwi? Chwng jodi thansa tongkhai, tini chwngno kebo kasui narwk manya. Sabo kasujaknai? Jara chwngno phemloknairok. Phemlogwi kwbangma borokno twlangkha. Kwbangma borokno twlangwi je borok Jatiyotabadi dol khaiwi Rajmalani kok wngya khaiba itihasni kok wngya khai Songbidanni kok saya khai kunudin boktita sichengya. A borok BJP IPFT tongkho sorkar, ta bo bailaiya kho. Bo akol bontwi wansukmani nugwi tamo manwi BJP o ma hapkana. Tamoni bagwi BJP hap? BJP hap ba kok, IPFT tong ba kok no bela. Tatal. Kintu Bubagra ah jaga kwrwi. Bubagra sao, ang norokni bagwi, norokno mungsa mungsa khlangna bagwi se ang tini Rajbari yakarwi, nini Shillong hai jaga, Kolkata hai jaga, Delhi hai jaga no yakarwi, chaya nwngya kwrwi watwi pantwi, watwi manjagwi, chiri khogwi, o dophano mwthangna bagwi tini Greater Tipraland, je je LAC elaka o phataro tongnai bo, nini oro Motaio bo tongo, Doldoli bo tongo, Kolagasia bo tongo, Hatisora bo tongo, nini Babari Phoriksora bo tongo, Bogjuro bo tongo, nini Durga Chaudhary bo tongo, nini Choncho Deotakana bo tongo, nini Madhupuro bo tongo, omo hai khe Tripura rajyo lakh lakh tabuk bo Tiprasarok ADC ni phataro tongkho. Bono twiwi no kaisa Greater Tipraland swnamna hwnwi tini choba khlaigo. O chobani soinik chwng, chwng neta kwrwi, neta chini khoroksa se, neta wngkha Bubagra khoroksa se. Chini oro kono podno twiwi kebo jodi walainani muchung khai, seknani muchung khai, thangdi nwng. Bubagra sai tongo, thangdi BJP thangdi, aro vice president mannai. Mongol aro vice president manya da? Patal Kanya thangwi manya da? Kobita Jamatia manya da? Ang bo thangwi bai jor twi manai 23 di bono ma. Bai jor aro ma ba thangnai borok. Tai kono manani kwrwi. Ani ha, ani sason, hinana doro thak. Dil diya to jan bhi denge. Kosom chwla masa wangwi bai se mwsasai tongya. Omo hai lachiya, oro sabaikha, ani ha, ani sason, Bangladeshi go back. O Bangladeshi bai thangna rok behiya kaiye mwsai tongyo. Nwng lachiya da? Wngya khe ha-o niral khai habwi tongmani totra kosa khai nahari tongwi biyang tam wngnai tong. Aswk phano wngna nang gana. Tamo khai Greater Unity. Tamo khainai unnoyon wngkha, tamo unnoyon tong? 299 ta 2018 o BJP rok nirbachoni istahar rikha. Bwswk 299. Aboni bisingo tamo tong? gore gore rojgar, bosoro 50,000 khe chakri rinani kok. Tini 4.5 bosor wngkha. 4.5 bosoro, bosoro 50,000 khe 2.25 lakh chwng chakri mana kok. O 2.25 lakh no 31% khai khai chwng bwswk lakh rang manno kok tongmani? Koyek hajar to mankha le, 50-60 hajar hwnkhe, nongni o para amchaio bekar da naituk tikhai mankha mo? Tini lekani kok sao, 340 taka. Ei, thik tongo bong abo. Thik no tongo. 340 taka ni jaga o, tao khai dui bar kam khlai di 200 taka bai. Abo 200 taka swngya, 180 taka swng thang sima. Waini photo mo bujai jang kai, a dini tai lagani rang tei nini aro tai kaliya. Abo da 340. Tao khe tamo khai bwkha? Wak kaisa khai khe tei wak kaisa yak kwbagwi nahari tongna nangnai. Tong siri bo rang kisa phuru khe khobor ta nari. Tini je borok, tini oroni Binod songrokni, Jugen Babu songni, Murot songni, je kamo thangmani, tini borok oboni birudde protibad ba blogo thangwi ekta kok sarano. Tini je borokno 200, 2000 taka bwrwi chukrani batta rinani kok. Khorok bwswk mankha tabuk jora. Nini but, nini batta tabuk 200 dangsa, 200 dangsa wng tong de. Thaising chini takhuk khoroksa bo to handicap ni certificate ma cha phari tong do. Nwng ma da mankha hinkhe mo man rang sa habya ku. Tini mas ni bwswk tarik 31 khna khe 1 tarik. Bomo hai khe tongkha. Tini je thokni dam 2017 o je borokni thok petrol ni dam 54 taka, 2018 sorkar phaini swkang, 2014 ni Narendra Modi sorkar phaini swkang bwswk tongmani? 46 taka. Tini thokni dam, petrol ni dam 110 taka. Sob theke ashchorjojonok. Norok jara petrol no bad ridi, diesel no bad ridi, kerosene, tabuk o jodi mungkhe tamni bono ration o thang thang khai 202 taka. 102 taka. 102 taka. 16 ni 102 o thangkha. Tabuk agi hai musuk bo kwrwi kha, machine bai man al bai lainani. Paikari bwswk 120 taka liter o. Kerosene. Omono sopol. Omono sorkarni success. Nono je 5 kg khe borogo o November mas porjonto rina hinwi samani mairum ri tongmani. Borokni mairum ni rang. O petrol, o GST ni rang, nini thokni dam 90 taka. Chamani thok, tabuk 210 taka. 110 taka besi. Nwng to se sai tongkho. BJP sabka saath, sabka bikas, sabka biswas. Tamo khlai khe lama? Tini MLA jodi siri khokya hwnkhe, mo tini borok hai tongmo lama tukha Sunam simi, nini yang Dagia, Dagia ni simi yang, omo hai kheno bini para twi khlai tei kisa lama. Aboni pore Sunam simi, nini yang tamni bono Subul Singh, aboni pore Mudibari, abono swpranani bagwi chwng chesta khai tongo, Dokhin Dosgoria twi khlai, ayang se Mwtaibari twi. Sunaini simi Kalyanpur jora supungna bagwi chini MLA chaitok tongo. Chaitogwi tongo, abono chajakya. Tamoni bagwi nini kok bai nwng Nutun Bazaro tamni bono Eklavya school twlangna nai? Tamoni bagwi nwng Darkongno English medium khulumna nai? Kok ma saya. Je neta BJP IPFT o tongwi dophani bagwi kok sanai, CPM bai pherlaiya. 25 bosor moya elakao chini Pranab Debbarma MLA chalangkha. Ei 25 bosoro Tripura rajyo o bohut twi yorlangkha, twisa twi. Onek chwrairok romjakha, kogwi butharjakha. Onek jagao chini chwrairok nokni romwi tlangjagwi bujakmang bujakmang pongo khlai rijakha. Onek poribar ses wngwi thangkha bolong bolongni bumrwi romjakma bai. 25